Salut le kid, ça va? Je t'ai déjà dit d'arrêter avec ce surnom. Ouais, mais c'est drôle. Oh, T'aurais pas les fleurs du mal de Baudelaire? Baudelaire, hein. Ça doit être dans la bibliothèque là, regarde. Ok, merci. C'est qui cette jolie jeune fille? Elle ressemble pas à mamie? Ouh, toi, tu finiras mal si tu continues à toucher à tout. Elle s'appelait Lou-Anne. Et c'était ta copine? Absolument pas. Je suppose que tu veux tout savoir. Tu veux connaître l'histoire? Si je te la raconte pas, tu vas pas me lâcher. Exact. C'était en 74, j'avais la vingtaine. Plus aucune famille. J'allais poser des fleurs tous les dimanches sur la tombe de ton arrière-grand-mère. Mais ce jour-là, c'était différent. Billy, won't you please come home where the grass is green and the buffaloes roam? Come see Billy, your Uncle Bill, your Auntie Billy and your cousin Bill. Come home, Billy, 'cause you need a bath, and your grandpa Billy is still gone dance. Now there's Buffalo Bill and Buffalo Bill and then Buffalo now, didn't you know? Bill, Bill, Billy, it's your last cigarette. There's Buffalo Bill and it's all kind of wet. Jumbo Billy, you better all you know, all roads leads to Rome with the buffalo. Flat in Baton Rouge, waiting for a train, and as fit it is, as valid as mine. Non mais t'es malade? C'est quoi ton problème? Toi, qu'est-ce que tu fous là? Fous-moi la paix. Qu'est-ce que tu fais? Merde, tu veux quoi? Savoir qu'une gamine de 16 ans fout ici. J'en ai 17 et j'ai nulle part d'autre où aller. Et t'as rien trouvé de mieux qu'un cimetière. Non. Et tu comptes faire quoi de ta vie? Chanter. Et toi, t'as d'autres questions stupides à me poser? Sérieusement, elle croyait vraiment qu'en chantant leur chanson préférée aux morts, ils s'apaiseraient. Comme ça, d'un seul coup. Apparemment, à la mort de son meilleur ami dans un accident de voiture, elle a eu comme des visions. Des visions. Oui. Pendant des mois, comme s'il était toujours là. Et un jour, elle est allée sur sa tombe et s'est mise à chanter. De ce jour-là, ses visions se seraient arrêtées. Enfin, c'est ce qu'elle m'a dit. Méga flippant. Et du coup, t'as embarqué cette gamine comme ça? Elle dormait à la rue et mangeait rien. J'allais pas la laisser là. Et je venais d'hériter de la maison de ma grand-mère. C'est quoi cette merde?
réponse. Bon, j'ai perdu la pochette, mais ça, c'est vraiment du son de malade. Ok, je te l'accorde. Mais rien de plus. Tais-toi. Je profite. Elle est devenue comme une sœur. Je l'amenais voir toutes les familles, poser des questions sur les morts et chanter. Des fois, je l'accompagnais à la guitare, mais c'était rare. Elle était formidable. Elle avait ce genre de rire qui te rend vivant, tu vois. La veille de ses 18 ans, j'ai voulu lui faire un cadeau. Il y avait un concert de punk en plein air. Je l'y ai amené. Merde, j'ai oublié mes clopes. Je reviens. Ça a duré 1 minute tout au plus. Louane? Louane? Louane, bordel, t'es où? Louane! Un espèce de malade l'a trouvé à moi. T'es pas sérieux là? J'aimerais ne pas l'être. Toute cette histoire me hante. Jour après jour, je me dis que j'aurais pu la sauver, que je n'aurais jamais dû la laisser seule. C'est ma faute. Mais tu sais, avec des on referait Paris. Et puis j'ai une idée. Ouh, j'ai peur. Tu veux vraiment te racheter? Lui montrer que t'aurais voulu la rendre heureuse. Quelle question? Alors, on doit absolument faire quelque chose. Allez, viens. Ouais, je crois que ça doit être par là. T'es prêt? Il le faut. Birds flying high, know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Butterflies out in the sun, you know what I mean. Don't you know? Butterflies all out having fun, you know what I mean. Sleeping Billy's when the day's done, and it's all what Merci. what it's but one for me. Feeling good.
I'm going there to see my father. He said he'd meet me when I come. I'm going there over Jordan. I'm just a going to my new home.